إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалелме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчарца, дика хилчарца цхьаьна ву иза. Хьалелме бусалба нах, АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Ахь хьехам бе ахь, ахь карладаккха ахь, баккъалла ахь муъмин нахана хӀума карладаккхарехь царна пайда хуьлу хьуна боху. ХӀара хьехам уггар хьалха сайна беш бу ас, шух диканиг а хилла, тахана хӀокху минбар тӀе ваьлла а вац со. ХӀокху чохь дуккха соьл гӀолехь а болуш, ийманца, Ӏамалца бусалба нах бу кху чохь. Делахь а, вай цхьа жима Ӏилман новкъахь некъ бар бахьана долуш, тахана шуна дагадоуьйтуш, АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара, карладоккхуш ду-кх вай. Вай тахана дуьйцур долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, шахӀадат далийна хила волуш волу муъмин стагана, ай, бусалба стаг, хӀокху бусалба дине веанчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ ву ша, Мухьаммад бакъ ву ша аьллачул тӀаьхьа цо вай тахана дуьйцур долу хӀуманел а доккха хӀума да дац цунна. Я дуьненахь дац, я эхартахь дац. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул МутӀаффифин чохь боху: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». ХӀан-хӀа, боху АллахӀ Дала, церан дегнаш тӀе пардо лацаделла хьуна боху цара летош хилла долу къинош бахьана долуш. Хьовсийша, хийла шуна гина хир ду-кх иза. ХӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш йолу заман чохь хийла гергарниг, хийла накъостиг, хийла хӀокху маьждиг чу вогӀуш хилла волу вайна вовзуш волу стаг а, цхьа хан-зама дӀаяьлча, цо летош хилла долу къинош бахьана долуш, хьехамех шовкъ а ца хуьлуш, я пайда а ца хуьлуш, кху маьждиг тӀе богӀуш болу некъана букъ а тоьхна, хӀокху дуьнено Ӏеха а вой, Ӏесалле чу а воьдий, дӀавоьду-кх и стаг. Ай, хӀокху аятехь АллахӀ Дала вайна билгалдоккху, летош долу къинош бахьана долуш шен дегнаш тӀе пардо лацало шуна боху. И пардо лацаделлачул тӀаьхьа оцу стагана ахь мел чӀогӀа мохь биччи, цунна хьехам дӀа а ца кхочу хьуна боху. Цундела вай дан дезаш дерг хӀун ду, кху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь, и вай дегнаш даиманна цӀандийр долу хӀума, дика Ӏамалш еш сутара хила дезаш ду-кх вай оцу тӀехь. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Уггар доккха деза долуш долу хӀума хӀун ду тӀаккха вай дегнаш цӀандийр долу, вай дуьне, эхарт декъалдийр долу? Ламаз ду-кх иза. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь баккъала и ламаз шен цхьа хан тоьхна хӀума ду хьуна иза боху. Хьайна луучу хенахь деш, хьайна ца луучу хенахь ца деш дац иза. АллахӀ Дала хьоьга кхайкхам бина болуш болу дийнахь, дийнахь кхиъуза жоп дала везаш ву-кх хьо и цунна. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул Ӏанкабут чохь боху: «وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Ламаз дӀахӀоттаделахьне боху, баккъала ламазо массо а боьхачу хӀуманах, вон хӀуманах юхатуху хьуна боху. Хьовсийша, вай ламазаш деш ду вай, делахь хӀетте а къинош деш карадо-кх вайна вай догӀмаш. Ай, къиношах юхатухуш дац-кх вай ламазо. И хӀун ду те аьлча, Ӏелимчу наха боху хӀокху аятийн тафсирехь, АллахӀ Дала ламаз де ца аьлла, массо а меттехь: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», и ламаз дӀахӀоттаделахь аьлла-кх АллахӀ Дала. إقامة الصلاة، أداء الصلاة, Ӏарбо маттахь тайп-тайпана хӀумаш ду уьш: ламаз дарий, ламаз кхочушдарий. И ламаз кхоччуш ахь деш далахь, цо хьо къиношах юхатухур волуш ву хьо. Кхоччуш дар хӀун ду ламаз? Кхоччуш ламаз эца деза ахь дуьххьара. Цул тӀаьхьа хьо маьждиг тӀекхочуш меттехь валахь, и маьждигехь деш долу азан хезаш болу барам оцу юкъахь хьо Ӏаш валахь, оцу маьждиге ваха веза хьо. Оцу маьждиге ваханчу хенахь и ламаз ахь муха дан дезаш ду хьуна аьлча, хьо, масала, цхьанхьа балхахь валахь, оцу балхара отпуск а эцна, хьо цхьанхьа садаӀа вахча, дегӀо садоӀу хьан, коьрто садоӀу хьан. Оцу кепара и азан деш хаза а хезна, хьо маьждиге ваханчу хенахь, оцу кепара хьан дегӀ корта садоӀуш хила безаш бу-кх оцу ламаз тӀехь волчу хенахь. Хьо кхоччуш ламаз деш валахьа, оцу кепара долуш долу ламаз ду хьуна иза, хьо къиношах юхатухур верг. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «وجعلت قرة عيني في الصلاة». Цхьа масийтта хӀума хьахийна хӀокху дуьненах шен самукъа долуш долу Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь. Цул тӀаьхьа тӀаьхьаренна аьлла-кх цо, шен бӀаьрган самукъа, дерриге шен дуьненан хӀокху самукъа ламаз тӀехь дина ду шен аьлла-кх цо. Ай, и ламаз тӀехь дерриге хӀокху дуьненан самукъа хилла-кх Делан Элчан, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха вай Делан Элчан суннат вай лардеш ду бохуш хилча, вай хила деза оцу ламаз тӀехь садаӀарий, оцу ламазех самукъа хила деза-кх вай. Ӏелас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, тӀаьххьара шен валар цамгар а кхетта, иза вала вижина волчу хенахьа, и лазарш совдовле, кхетам чуьра валара иза боху. Кхетам чуьра ваьлла, и юха и кхетам чу веачу заман чохьа Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, дуьххьара олуш дерг дара боху: «الصلاة، الصلاة», ламаз лардийлаш, ламаз лардийлаш, алара боху цо. Анас ибн Маликс дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, олуш хезара шена аьлла: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله». Дуьххьара хьесап дийр долу хӀума лайна кханлера къематдийнахь и ламаз ду хьуна, элара боху. Нагахь санна и ламаз цунна кхочуш хилахьа, кхин йолу Ӏамалш цунна кхочуш хир ю хьуна, элара боху цо. Нагахь санна и ламаз цунна кхочуш ца хилахь, кхин йолу Ӏамалш цунна мел дика хилахьа, и Ӏамалш галъевлла карор ю хьуна, элара боху цо. Цундела вай нагахь санна, дуьнен чохь вай дехаш долчу заман чохь, вай хӀора хӀокху дуьнен тӀехь тӀаьхьа а ваьлла ма ву вай, дуьненан беркат ма деза вайна, дуьнен чохь ирс ма деза вайна, муьтӀахь доьзал ма беза вайна. И ша дерриге вайна хила лууш далахьа, вай хӀорамма дан дезаш дерг хӀун ду, и ламаз лардан деза-кх вай. Кхоччуш ламаз дан деза вай. Мелла и ламаз маьждигехь дар тӀехь сутара хила деза вай. Ӏабдулла ибн МасӀуда дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчане хаьттинера ша боху: «أي العمل أفضل؟» аьлла. Муьлха Ӏамал ю уггара езий, сийлахь ерг АллахӀан гергахь аьлла. Делан Элчано элира боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «الصلاة في وقتها», аьлла. Шен хан чохь ахь деш долу ламаз ду хьуна, элира боху цо. Цул тӀаьхьа хаьттира ша боху, цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю езнарг АллахӀан гергахь аьлла. «بر الوالدين», хьайн дена-ненна хьо муьтӀахь хилар ду хьуна, элира боху цо. ТӀаккха хаьттира ша боху: «Я РасулаллахӀ, кхузалох муьлха Ӏамал ю еза АллахӀан гергахь?» аьлла. Делан Элчано элира боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «الجهاد في سبيل الله», Делан новкъа тӀехь къахьегар ду хьуна, элира боху. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», Делан Элчано элира аьлла: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Ша цхьа хӀума дийций шуна, шу къинош дӀа а дойур долуш, шу даржехь лакха а догӀур долуш долу хӀума дийций шуьга аьлча, асхьабаша элира боху: «بلى يا رسول الله, дийцахьа тхуна, хӀай Делан Элча», аьлла. «إسباغ الوضوء على المكاره», шаьш шийлонехь далахь, халонехь далахь, кхоччуш ламаз эцар ду шуна иза, элира боху цо. «وكثرة الخطى إلى المساجد», маьждиге дукха некъ бар ду шуна иза, элира боху. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة», ламаз динчул тӀаьхьа, и ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа догӀуш долу ламаз аша лардеш оцу маьждиг чохь шу хийшинхьара ду шуна иза, элира боху. ТӀаккха элира боху Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط». Кхузза элира цо боху шуна, и ду шуна и рибат аьлла. Рибат хӀун ду? Делан новкъа тӀехь жихӀад деш волчу хенахь, хьайн бусалба вежарий ларбеш хьо гӀараваллехь сема Ӏар ду иза. Рибат олу цунах, уггар еза Ӏамал ю иза. Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, цунах тардина-кх, хьо маьждигехь ламаз динчул тӀаьхьа, масала, малхбуза ламаз динехь, маьркӀажа ламаз хан хиллалца, хьо ламаз лардеш цунга хьоьжуш Ӏар, маьждиг чохь Ӏар, рибатехь волуш санна ял ю хьуна аьлла-кх Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира аьлла, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «من تطهر في بيته», шен цӀахь ламаз эцна, «ثم مشى إلى بيت من بيوت الله», цул тӀаьхьа маьждиге вахана хилла волуш волу стаг, «ليقضي فريضة من فرائض الله», Дала тӀедиллина хир долуш долу перз ламазех цхьа ламаз дан вахана хилла волуш волу стаг, كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. Цуьнан ши ког хир бу хьуна боху, оцу маьждиге воьдучу хенахь цхьана кого даржехь соввоккхуш хир ву иза боху, важа цо боккхуш болу кого цо летийна хила долуш долу къинош дӀадойуш хир ду цуьнан боху. Бурайдас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира аьлла: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Ахь кхаъ баккхалахьане боху, хьаьнга баккха боху и кхаъ? Боданашкахь ламазе лелаш хила болуш болу нахе кхаъ баккхалахьане царна боху, кханалера къематдийнахь нуьрехь хир бу алий кхаъ баккхалахь ахь цаьрга боху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, дика ладогӀалаш, лераме бусалба нах, валлахӀи, доккха хьадис ма ду хӀара. Вай нагахь санна хӀокху цхьана хьадисца Ӏамал еш хилахь, дуьне, эхарт декъала хила герга ма ду вай. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано олуш хезара шена аьлла: «لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول», боху. Азан дарехь, молла кхайкхарехь йолуш йолу ял а, дуьххьара могӀанехь маьждиг чохь йолуш йолу ял а царна хаахьара боху. «ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا». Шайна кхаж тесчий а бай, и азан дарий, оцу хьалхара могӀанехь шайна дакъа кхочуш дацахьара царна, кхаж тосур ма бара цара боху. Ай, кхаж туьйсуш къийсалур ма бара уьш боху. «ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه». Хьалхе маьждиге дӀа а вахана, и азан даллалц оцу маьждиг чохь хиъ Ӏар шена йолуш йолу ял хаахьара, къийсалуш гӀур ма бара уьш боху оцу маьждиге. «ولو يعلمون ما في العتبة والصبح لأتوها ولو حبوا», боху. Ал-Ӏатама пхьуьйра ламаз хан ю иза, ва субхь Ӏуьйра ламаз хан ю иза. Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазехь йолуш йолу ял шайна хаахьара царна, кхин уьш циге бахкалуш ца хилча, гай тӀе дӀа а бийшина, текхаш богӀур ма бара уьш боху. Хьовсийша, субхьаналлахӀ, мел дукха хӀума ду хӀара, баккъала а ма йоккха ял йолуш ю-кх вай карара. Тахана машен кертахь йоцуш стаг ван вуй те аьлла, хӀора машенахь ву вай. Азан ца хезаш цхьа а ван вуй те аьлла, массо а меттехь маьждигаш ду вай, делахь хазанех санна ледарло еш вай а ду-кх. Дийнахь пхиуза азан до-кх вайна. Кхин цхьана а хезар бац хьуна, цхьана а хӀуманна хезар бац хьуна оцу кепара кхайкхам. «حي على الصلاة، حي على الفلاح». Хьаввалахь хӀокху ламазе, хьаввалахь, декъала хиларе хьаввалахь аьлла кхайкхам бу-кх вайга дийнахь пхиуза беш. Жоп луш дуй те вай цунна аьлча, хӀорамма оцунна жоп ша-шега дала дезаш ду-кх вай. ХӀара хьадис Жундуб ибн Ӏабдуллас дийцина ду хӀара, имам Муслимс шен жайни чохь далийна ду хӀара, шен бух болуш хьадис ду хӀара. ВаллахӀи, баккъала а чӀогӀа хьадис ду хӀара, кхераме хьадис ду хӀара цхьаболчу нахана. ХӀара хӀума деш волуш волу стагана баккъала цхьана а хӀуманна сагатда а ца дезаш, паргӀат хила мегар долуш, паргӀато еш инзаре хьадис ду-кх хӀара. Жундуб ибн Ӏабдуллас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху: «من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله». Ӏуьйра ламаз дина хила волуш волу стаг АллахӀан зимматехь ву иза боху. Зимматехь бохург хӀун ду? Делан Ӏуьналлехь ву иза боху. «فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء». Шен Ӏуьналлехь долуш долу хӀума аша цхьа галдаьккхина, АллахӀ Дала шуьга ма доьхийла-кх и хӀума боху. «فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه» боху. Шен зимматех АллахӀ Дала хӀума деха волахь, АллахӀ Дала и цунна тӀекхуьур ву хьуна боху. «ثم يكبه على وجهه في نار جهنم». И тӀекхиъчул тӀаьхьа шен зимматех долуш долу хӀуманна эшам а бина, АллахӀ Дала и стаг юьхьарнехьа жоьжахати чу кхуссур ву хьуна боху. Ай, кху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? Ӏуьйра ламаз дина хила волуш волу стаг кхоччуш, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. Оцу стеган некъ хадийна хила волуш волу стаг, оцу стагана новкъарло йина хила волуш волу стаг, АллахӀ Делан царна тӀом кхайкхийна ву иза. «ولله المثل الأعلى», АллахӀица цхьа а хӀума тардалур дац вайга, делахь а дуьненан хьесапехь цхьа масал даладо-кх вай. Дуьненан паччахьашах цхьа паччахь хьалоцу вай. Оцу паччахьо боху, хӀара стаг шен Ӏуьналлехь ву шуна, хӀокху стагана цхьаммо новкъарло ян мегар дац шуна боху. Ваьхьар вуй цунна цхьа а Дала новкъарло ян. Цунна новкъарло йича, хӀун хир ду хаьий вайна тӀаккха? ХӀунда аьлча дуьненан паччахьаш ницкъ ма бу царгахь, эскар ма ду царгахь, шайн Ӏуьналлехь ву аьлла волуш волу стагана, новкъарло йина волуш волу стагана хӀун дийр ду вайна хаа ма хаьа. Дуьненан паччахьашийн паччахь волуш волу АллахӀ Дала боху, Ӏуьйра ламаз дина хилла волуш волу стаг шен Ӏуьналлехь ву шуна боху. Цундела ледара хила дезаш дац кхо оцу Ӏуьйра ламаза тӀехь. ХӀунда аьлча вайна ма хеза хӀоранне кхайкхам. Ӏуьйра ламазана кхайкхам бечу хенахь бен олуш дац иза: «الصلاة خير من النوم». Ахь еш йолу наб белла гӀолехь ду хьуна иза ламаз олий, кхайкхам бо-кх вайга азан дечо. Дуй техьа тӀаккха вай оцунна жоп луш аьлча, юха тӀаккха хӀора ша-шега жоп дала везаш ву-кх оцунна. РабиӀат ибн КаӀб ал-Асламис дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна, валлахӀи, баккъала доккха хьадис ма ду хӀара. Цо боху: «كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элча волчохь цхьана буьйсанна буьйса йоккхуш вара ша боху. «فأتيته بوضوئه وحاجته». Цуьнан ламаз эца хи дохьуш схьавеара ша боху. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шега элира боху: «سل», аьлла, хьайн луъург дехахь шега элира боху. Делан элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, цхьана стагана доӀа динехь цо, АллахӀ Дала цхьа а шеко йоцуш доӀан жоп луш ду иза Делан элчанна. Хьайн луъург дехахь шега аьлла-кх цо. ТӀаккха РабиӀат ибн КаӀбас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «فقلت أسألك مرافقتك في الجنة». Ялсамани чохь хьоьца цхьаьна хилар доьху ша, хӀай Делан элча, элира боху цо. «قال أوغير ذلك», и доцург кхин хӀума дезий хьуна, элира боху цо. «قلت هو ذاك», и ду-кх шена дезарг, элира ша боху. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «فأعني على نفسك بكثرة السجود». АллахӀана дукха сужудаш дарца оцу хӀуманна тӀехь гӀо-накъосталла дехьа шена, элира боху цо. Айя, вай кху дуьнен чохь долуш долу заман чохь, парз ламаз дина ца Ӏаш, духьа ламаз, хьалхара, тӀаьхьара деш долу суннат ламазаш деш, витр ламазаш деш, вай АллахӀана дукха сужудаш деш хилахь, кханалера къематдийнахь вайна дукха везаш хилла волу, сийлахь волу вай элчанца хила герга ду-кх вай хӀора а. АллахӀ Дала и сийлахь волу элчанца ялсамани чохь вовшах тухийла вай тахана хӀокху маьждиг чохь санна. Цхьа саг вара боху, вайна юкъахь болуш болу хийла, вай бусалба вежарий санна, вайх дӀакъаьстина болуш болу, хӀокху маьждигех хийра болуш болу стаг санна хилла хир ву-кх и саг. Маьждиге лелаш вара иза боху, цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаяьлча, маьждигана хервелира иза боху. Маьждиге лелаш вацара иза боху. ТӀаккха имам вахара боху и саг волче, и хӀун деш ву хьажа. Ӏадара иза боху арахь, арахь шийла яра ло дохуш. Вахана имамо неӀ тоьхча хенахь, и стаг неӀ хьайиллича, камин хьалха, шен цӀе латийна цу хьалха садоӀуш Ӏаш хилла иза, ойлане веш. Имамас неӀ тоьхча, хьан чу вала аьлла, цунна неӀ хьайиллина, шеца иза камин улле ваха а вира цо иза боху, вахвалийтархьама. ТӀаккха имам цунга вистхуьлуш воцуш, важа жамаӀатах хийраваьлла волуш волу стаг, хӀокхунга вистхуьлуш воцуш цхьа хан-зама дӀаяьлча, имамо эцу эчигца оцу цӀергахь йогуш йолу цхьа ало хьа а эцна, хьакъастийра цо боху. И хьакъастийначу хенахь и ало оцу цӀерах дӀакъастийча, хан-зама йолуш, йогучуьра дӀаелира иза, цӀе летта йогуш яра иза боху, йогучуьра дӀаелира иза боху, Ӏаьржъелла дӀахӀоьттира иза. Юха цхьа хан-зама яьлча, цо и меллаша хьа а эцна, и ало юхане цӀерга теттича, юха цӀе летта яга йолаелира иза боху. ТӀаккха имам хьала а гӀаьттина дӀавахар велча, и стаг цунна тӀаьхьаваьлла волуш волу, цо элира боху: «Дела реза хуьлда хьуна», – аьлла, ша волче зерат дан варна. Ахь дош ца олуш, оцу цӀарца шена бина болуш болу хьехаманна Дела реза хуьлда хьуна, элира боху цо. Бусалба стаг хӀокху маьждиге лелаш мел ву, оцу цӀергахь йолуш йолу ало санна нур долуш ву иза, АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах ларво иза, питанашах ларво иза. Оцу цӀерах дӀакъастийна йолуш йолу оцу имамо и ало санна, хӀокху жамаӀате лелачуьра маьждигах хийраваьллачул тӀаьхьа тайп-тайпана питанаш чу а воьдий, галвала герга ду и стаг. Вай дегӀана яам юуш тем бо-кх вай. Дийнахь кхузза вай яам ца йичул тӀаьхьа вай дегӀехь хуьлуш долу хьал хаьа-кх вайна хӀоранна, мархий баттахь шозза вай яам яа доладелчий, вай дегӀехь хуьлуш долу хьал хаьа-кх вайна. Оцу кепара хӀокху дегӀан син бан безаш тем бу вай. ХӀокху син тем хӀун бу? дийнахь пхиузза маьждиге а вогӀуш, хӀокху ламазехь АллахӀан хьаста а луш, АллахӀана Ӏибадат дича, АллахӀ Дала синтем бу хьуна луш. Нагахь санна ахь и синтем хьа ца оьций хьайна, шайтӀано хӀокху маьждиган хьо хийра ма-ваьллинехь, тайп-тайпана цхьа молханаш хьуна синтем карор бу хьуна цигахь бохуш. Малар чу вожа ву хьо, иштта кхидолу Дела реза воцуш, Дела оьгӀаз воцуш долуш долу тайп-тайпана хӀумаш чу а вуьгу, галвоккхий дӀавуьгу, декъаза воккху и стаг. АллахӀ Дала лардойла вай ша реза мел воцуш долу хӀума. АллахӀ Дала хӀокху маьждигца долуш долу гергарло чӀагӀдар лойла вайна, хӀунда аьлча кханалера къематдийнахьа, цхьа а ӀиндагӀ доцуш висинчу хенахьа, ӀиндагӀехь хир ву аьлла волуш волу, АллахӀан ӀиндагӀехь хир ву аьлла волуш волу ворхӀ стагах цхьаъ ву маьждигца шен дог хӀоттаделла хила волуш волу стаг. ХьастагӀа пхьуьйра ламазе хьан вогӀуш ву со машенахь. Цхьа стаг гӀаш вогӀуш, иза тхо юкъахь Ӏаш волу, даиман маьждигехь хуьлуш ву иза. И чу хаийна ас, цо хьан вогӀуш, цо бакъ оццара, и маьждиг момсар гучуяьллачу хенахь боху цо: «ВаллахӀи, хӀара сурт шен бӀаьргаш хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, дагана гилгаш ма дуьйлу», боху цо шен. Оцу кепара хила дезаш ду вай, АллахӀ Дала дика дина стаг ву иза. И маьждигца самукъа долуш шен, и маьждиг гича, маьждиг чу вахча синтем хуьлуш, оцу кепара дог хӀоттаделла ву иза. АллахӀ Дала и маьждигца йолуш йолу марзо лойла вайна массарна, АллахӀ Дала дуьне-эхарт декъала дойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.